Sarkar keme hapok Delhi na kata-kata ngaon lepi ngidon kam kerke menta ka kenti ba i Dr. Amprin lenggok inyo kajing job kabat Don Brom kadang ban nado ubnayu bahnreu in late mai ban bodin yaki project ban yaki scheme ke papel jong ka jelam dikala jong desa sistem pas nakwa ban kerpat rit iwei piwei sua pangan siong tongin nyami nang ni nginya tracy tom ban ngi kerpat yaki long yeng kelong sen yaki lok ki jor ke marjan marpa bakinya ai ke jingkersan kabapura ya i Dr. Amprin lenggok pitip ne pentip keleng saudong ya ya kawai kabanga itenat menta ka election MP kelong baki long keme ki kenthei ki ami sakmat ki wat ya lagi kon ki tiro kata kadai ba persok mensem yang aku menong lam jo parti yang chief minister yang mas ngobaha ngampi bengilai keleng saudong ki long keme ki abi renti kane kadai kacing kermen naka bentakan ka election MP kan mau bah bon kini ki we ki parti ki bakanong rim joki kamdon wem ki sia keren lapa anle mangite ngaon ya pi balegi ko aban pa ada kalong keme menta ka kentingi ong habangi ya ka cat benreu kamut panom gi tang para rangba kalade ka por bagin ban penpau ya ki lokme ki badan ka sap ka pong naka jela jongi naka pri nyau trek jongi bagi de ban let satai jadeli lada katura konsesi kalabat peni ya ka akatha balai mangina de selong ni dei ban peni ko kisama kilong pa ngau bahase ngakot lang ya pi bentaka genti ko kinong alam jo pipi ngau bahase wan banya trelang no mentaka genti lipen adau kon kacat benreu ba i Dr. Amprin lendok ko melaong kinong keren menna in pen i teng keren ya karyam ya kabet ya karukom long karukom man jong kacat benreu bakentang jong kejelam ikala jongi sai sistem hagani porsa bangan jong togin long ro kipreu ki bacai-cai kipreu ke batip breu ki tiplei ken mau hala ijong irempeni ban pendem ya lagi ha kecing duai nang ba ublei ujubab ha ka sautrik ubnai uban reu bat khat kendai tarik jong ne ubnai tongin ya bi pajba nginem bekelalanti ngin ai ya kecing kersan hai Dr. Amprin lendok koblei si hajalu tongin ya online sin lewat hakakot kam hala ampria to dek yana hakakot long live hakakot Malaysia jago